Akikhe lono Alhou shikimthe ani. Eno inakhe lokivi petha pesü verse kümtsü lo tsülani ningu atsala hipau no Alhou tsa küpütsa shi akeu ye atsa niti ishi ani, lhoküta küxü eno xakulu ye kümsagho ipi Alhou tsa tipau küpütsa shi. Lhoküta küxü eno xakulu ye kümsagho. Eternal life is a gift. Alhou tsa hipau ye ighono mla leketoi. Ikemu timi kutomo no hipau vethalu chemo ke. Ipu ighono tüla loketoi, ighono züla ketoi. Tishi kümsü cheni. Tighenguno Alhou tsa la timi lakhi no kungu la Alhou la wunikeu lhoküta küxü ye timi no pükapu tsa kevecheo no shilu cheni keu. Ikeu Alhou küpükini aküpülü vecheo likhi no Alhou la wunani keno, ninguno Alhou tsa lono tipau küpütsa shi ani. Piveketoi viewers qo kumu nie asa tukumlani, eno nie Christian kumo keu kha, kümtsü no Christian ke. Ikemu Christian mi ipi tipau pinikeu ye, o küxü la eno o küpülü la mütsümishei thebe shipu, nie Jisü Khristo ilolo ani. Eno tiye nie aküpülü vecheo no Jisü Khristo iu shilu. Alhou küpükini vecheo no iu xakulu shilu. Ipi tipau mütsümishei thebei müsamono, kübangmono, Alhou tsa tipau pilu aghi kemu no born again Christian ke. Punu kitheve kemi Christian ke. Ikemu timi kutomo no akukuhou chekeu church attendance. Akukuhou keu. Tipau vecheo no xalu nani kashi. Momu timi kutomo no pükapu tsa pu chighi sade kapasü a pimono Alhou chikeu vecheo no, tivecheo no xakulu ithulu nani kashi. Hile kümsüpime ke pishakeu ye, shama ye akolo ko mathono. Shama chighi sade Alhou tsüma sathono, tsüma thono. Ipi tikta uve ke pükanke. Ikemu Alhou eno aküpülü tsa la ye keu atughu keno priority tipau paghi vethalu masa ke. Tighenguno kimiye no piketoi human achievements. Timi no pükapu tsa keu lono toru chekeu. Tila khe akiniu no divine accomplishment, Alhou no mla khivekeu. Tipau no ale khila khe. Tighenguno lhoküta küxü hipau ithulu akeu ye, ikümlaghi keu no so kükhabzü. Jisü no thivekeu gholo ikümlaghi keu keno so tipaqo lo kükhapu. Alhou lau wolankeu. Ikeu ino lhoküta küxü ithulu akeu hipau ye vecheo Ampeu Jisü Khristo no cross lono agha shivepu, pano agha shi thivekeu tipau lono cross lono John 19 aro 38 piveketoi. Hiye tavai, hiye kishekavai, finished work of Christ. Alhou tsa kikilo. Timi lakhi no Alhou zülo, Alhou zülo, achipi kalo akeu, legally declared righteous, ipi pilo akeu ye. Alhou zülo amikucho shiluva ipi akeu ye. Jisü Khristo no thivekeu, divine accomplishment. Hiye tavai, shekhavai, ipikeu mla khivekeu tipau, ikhilukeu vecheo no kethono. Ikimla ghi, iu chighi saje ghi, ina koloko chekeu ghi, akuko yeza pepuku chekeu ghi, ina church tradition, akuko lo ipaqo, ipaqo, ipaqo shimasa keu rules ayeza cho, püghi pepuku lukeu vecheo no sükhapu khala nipu ke. Tighenguno atala ipau lo ningu ye akhoto ye, lhokta khipau ye awo, kümsa gho ke. Ike tighenguno ningu tipau vetha lungi ghenguno Alhou tsa hipau küpütsa nisheni. Romans 5:23 lo pe, akhine jume ye akithe. Adam vecheo no ighikeu, eno ino kelukeu, ikimla lo ijume ye akithi ke. Ino shou kepu shi akeu, ino tipau lo so, imokho shi kepu shi akeu, imokho eno ino kelukeu ye akithi. Tina iu part ke, akhine jume akithi. Kemu Alhou tsa lo pe akeu no, ikemu Alhou no Nimpeu Jisü Khristo vecheo no, Alhou no Nimpeu Jisü Khristo vecheo no, aghochikeu ye lhokta khike. Nina kelukeu no akithi. Alhou no ni tsü akeu no lhokta khu. Ike lhokta khu tipau ye, kekeu lono kumo, mlakeu lono kumo, kapsa keu lono kumo, but ye, akipulu vecheo no ikhilukeu ke benge. Akipulu vecheo no Jisü Khristo no mlakhekeu tipau ino ikhilukeu lono, tipau lono keu shive kea. Romans 3:24 lo. Ne, ikemu Alhou no küpsa no, küpükini lono, Jisü Khristo lono xachile kulu akeu vecheo, no ye Alhou lo achipi kalo. Timi lakhi no Alhou zülo pütsüwa kelo, pa ye declared sinful, condemned. Pa ye Alhou zülo pütsüwa kelo, akipulu vecheo no kumana pa ye Alhou zülo akipimi chula, eno pa ye Alhou zülo wokepu aküzü pükahi. Tighenguno Ampeu Jisü Khristo no pano i ala, izüqho lo pano thivepu, pano ikhine kümtsü cross lono pepuvepu, ipi lono keye. Ino pa khilve kümtsa, ino pa khilve kümtsa, kümsa no pano legally declared me as a righteous. Kümsa no akipulu vecheo no pano ni Alhou zülo achipi kalo, akimthe shilo ipi shiphe keu no Romans 3:24 lo pe. Ikeli Alhou zülo no shiphe keu lo kelo, o kümla kümtsü sükha, o kivi kümtsü sükha, no ghi sükha keu vecheo no Alhou zülo kükha no shikpulu keu, eno achipi kalo keu shilo mo ke, Alhou tsa no tipau mütsümishei shi, ninguno ithulu ani. Piketoi akuko yeza pa pekeu rules and regulation, traditions and customs, hipaqo pelu keu lono shilu kepu shiaghi keye. Apostle Paul Ampeu pa pakina khalma sake. Ikemu pano keu no ino hipaqo chopu pepkuvenam Pano Damascus lono Jesus shou kile, ye ino xüchekeu, ayeza pape chekeu ye tiye, tipa tüzüno ka, Alhou zülo ye apu kümkhüpano ka, ipi pano Philippian 3 ajo 4 lono 7 dolo pano tipani. Tighenguno, lhokta khipau ye, earn shikeu, kaikeu lono ithulu chekeu kumo ke. Ikemu hipau ye, agho kümsa free gift ke. Ike free gift tipau ye, ninguqo no kiu keno tipau jushi kinche. Ninguno, itaghi lakhi ithulu nikeu ye, Pentecost tsala la Peter no kütse. Ike apostle makedo 2 ajo 37 la, Alhou tsa chilkemtsa panongu mlo lo ita pini veke, shipi vekeu kümsü veke. Alhou nu kapasü cross lo ye davekeu, panongu shipi va ipi tiveke. Peter no kütsükeu no, nongu no ye davekeu, tipau ye Alhou no Jisü pesü Ampeu eno Alhou shivai ipikeu lo kilo, panongu ghili kümsü kilo, shipi va ipikeu tiveke. Akhine shiva, Alhou nu ye dava ipi tiveke lo, tlei no vetha kino, sheva ningu ye kiu shikepu kea, kiu mlale kea, kiu shinkea, ipikeu lo kilo, Peter ye panongu lo kupkea, 2 ajo 38 tsala, repent and baptize. Nongu khine lono khaide velo. Eno Ampeu Jisü lono baptize velo. Tsa nongu khine kikiti ithulu nani. Paul no, Peter no atsa tipau pikemtsa, atsa la tipau lo, timi 2300 no Alhou lo khaide lu. Ye tiye akümla kivi kumtsa shilaba munshi. Pulü keu vecheo no Alhou lo khaide lu. Tipau vecheo no, atughu shi, Pentecost lo, timi 2300 no Alhou lo khaide pu, panongu kapasü akuko lo ki küsümi shi, ipi kuche yesü no mütsümi shi, pipani. Ningu apostle 16, ajo 31 lo, 30 no 31 lo, Paul ngo Sila kümala kukilo no, khakhive keu lo kilo, Philippian jailer, Philippian mi, akughi kheu ye palkhi pa kütsave ni shike. Kemu Paul ngo Sila kümala keu no, ningu ye kila mu pe. Olkio, olkio, oship tsave kelo. Keu lo kilo timi Philippian jailer ye kopkea, "What must I do to be saved?" Nye khalu nje no. Nye kumla le kya, ipikelo ye Paul ngo Sila kümala kopkea, Jisü Khristo pulul velo, khaide velo, no eno kibo ye khalvena nye ke tipau jina. Panongu ye, Ampeu pesü panongu khakulu shule. Eno tipau ju, tipau jina, kumnumo no, panongu ye azü lono baptize lo pi, ningu apostle makedo 16 ajo 31 no ithulu nani. Ningu hipau ju akeu ye, itaghi, lhoten kini mla kino Jisü lau ighi keu ningu no atsa kivi lo ithulu nani. Pa ye kopkea, Ampeu Jisü le nye khakulu, lhokta khe ithulu nje no nye kiu shima sakea, kiu mlama sakea ke. Pano kümsü keu ye, lhokta khe ithulu nje no pa ye kinim, pa ye lhotem, pa ye saipem, ikeu, tipau lono pano kiu ana mla keu vecheo no, lhokta khe tipau earn, tipau mla nani kashi. Tipau injuke. Kemu Ampeu Jisü no Bible keu ye, no ye yeza pelo vamo. Pa ye kishipete, doctor pu ilo hotel no pevan. Kemu no ye timi lakhi shi mpe pene shi. O kini chopu pesü kumlhom chivelo keu lo kilo pa ki züve shi. Khumuve pu pa ye khaide süvensi. Palolo no, pa ye mla keu vechono, pukapta ki vechono, pau tokulu vechono, pa kini, pau sakipe. Ajali pa vechono, lhokta khü, pukapta nye shikeu lono, Ampeu Jisü na süksholu ye, tighono Jisü na pikeu no, e kini mna, kungala wenkeu ye, ut na aipu shibo kilo me pewe ki pave. Pata kiki ye, kini mla ki ye, pa kini shu. Pa kükümsü chopu tipau lo pipüzü igha shi. Ipu tipa vechono mla shi. Tipa vechono akümla kivi, kiu kena, shipüzü tipa vechono, kungala wenkeu pana pukapta ki tipau, Jisü na pa süksholu kila atsa tipau ningu ni tumne. Ningu no, tisha ye, timi lakhi ye. Lhokta khü hipau ye, agho, ipi ithulu akeu ye, agho tipau ye kishipu reception nani kea. Agho tipau ye, Ephesians 2, aro 8, eno 9 lo ithulu akeu ye, Alhou küpükini no, ne, Alhou küpükini no, aküpülü vechono, nongu khalve, ne, Alhou küpükini grace hipau no Alhou lau no ighikeu. Ke grace tipau ye unmerited favor, nono ino ithulu küzü kumo pu, ithulu küzü kumo mchikeu pesü grace pange. Ke ti grace tipau ithulu kelo, küpükini tipau ye Alhou lau no ighani, eno tiye kümsa, eno tipau ye aküpülü vechono kuma ye, khülche keli lucheni kumo ke Alhou küpükini ye. Ikeu Alhou no küpükini panu tipau pu, eno ayeghi lono aküpülü vechono küpükini tipau reception kemtsa noye legally declared righteous. Alhou nyekthelo aküpülü vechono noye achipi kalvai, noye amikucho shivai, noye khalvai, noye okhine khivetsai, noye baptize shivai ipi akeu ye aküpülü belu kemtsa tilehi no activate shiange. Aküpülü belu kemtsa. Tighenguno, ino hipau pisi ghile ketoi. Totimi lakhi ajipo chekeu, ampe 12 ajipo chekeu no, Jisü pishe pu lukemtsa vilo veketoi. Timi khuu no Jisü pulo luva keno, pa khine khivetsai, pa ye Alhou, lhokta khila pa ye, pa akhipka kulo yeva, pa ye baptize la, pa khine khivetsai, pa ye khala, eno pa ye secured. Lhokta khinguno pa ye Alhou süksho kholo ngo luva ke. Tetiye, Alhou no küpükini pu, panu Jisü, ino Alhou küpükini tipau ye aküpülü vechono ino tipau ye kilo kemtsa, ti akuchepu miracle transformation, aküpülü vechono pekok chupu aki kili sebe. Tipau ye package ke, ino Jisü Khristo kilo kemtsa package tipau trapu instantly, ino kümtsükelo mobile phone recharge shikelo, ino payment shivekemtsa iu mobile phone lo recharge shikeu activate lo vekete. Ino Jisü Khristo pulukemtsa, ikhine khivetsai, ikapesü baptize la, niye kungala, inkungala ije Yesu la, eno niye Alhou ngo kimthe tipau no indwelling, permanent indwelling. Alhou küpüzü keghuno, Alhou kimthe isiveni kapesü, sealing of the Holy Spirit avenge. Alhou kimthe kapesü, amchipshive pu, Alhou no, noye pau shiva ipi, Alhou no, shipheve keu kapesü, sealing avenge cho. Tighenguno, shama ye te keu lono tipau shiluve ange pano pa ye, gospel, atsa kiviu ye, kimemna chedoi, gospel ye good news ke, atsa kiviu ye, asta kivi ke. Ike, asta kivi ye keu ke, atughu Corinthian 15 ajo 1 lono 4 dolo phaye. Jisü Khristo ye kuchou ye shikikhi lono thive. Died according to the scripture. And he was buried. Pa ye akumo lo khove. Ipu achekeu ye, rose again on the third day according to the scripture. Kuchou ye shikikhi lono atsala küthü tikau, pa ye akini xütükiteve, thive, khove, xüthive, kuchou ye shikikhi lono. Ike tipau no atsa kivi kecho, gospel ke. Ike tipau, ina ikhe ibo kapasü Alhou tsüvekeu ye akhoto kupulunja. Jisü no ighenguno thive, pa ye khove, pa ye ighenguno xüthive, ipi ina atsa nhethi küthü tipau pulukeu atsa kiviu tipau, ilo sülve kemtsa. Akipulu vechono, ina Alhou küpükini ikhilva kecho. Ina ikhilve kemtsa, niye Alhou nyekithelo ami kuchou shila, achipi shila, eno niye Alhou no lushilve kepu Alhou no authority akika tipau kapasü itsüla ke. Tighenguno ninguno tipau mütsümishei shi ithi kütüta shini. Ephesian 2 ajo 8, 9 lo piketoi, hile pikeu no, küpükini tipau ye akipulu vecheono ikhilani. Not earned. Tipau ye mlakeu lono, qhekeu lono, ithulu amoni keghono, highono, hiye nongu no shilukeu kumoe. Ephesian 2 ajo 8 lo pikeu no, hiye nongu no shilukeu kumoe, hiye nongu no mlakeu kumoe. Ipu, lhokta kheibo ye ina mlakeu kumo, ina ithulukeu kumo, ina shita shikeno shi kumo pu, hiye Alhou no aghochikeu ke. Nye, hiye Alhou no aghochikeu ke. Ike agho tipau ye, akipulu vecheono ikhilve akeu. Ike akipulu vecheono tipau ikhilve kelo, ajo 9 lo pikeu no, hipau lo timi khumu khaza kepu kaha. Lhokta kheibo lo timi khumu khaza mla ke. Ike kushona pana ba, kumo hipau ye akimla lono kumo keghono timi khumu khaza mla ke. Pa tsaki ke, nighi ku keno lakhi, Jisü gholo mla kha. Pano thivekeu gholo ni kümla ghi sosü kha gha ye, nye khaza lani shi. Jisü vecheono ikhalu kemu, nighi iu part. I, ina shikemshi aki peko shikepi pena ba ye, te nye kughala lo, ilo nje gholo nye khaza masanche. Ikemu hipau ye lhokta khiye, Alhou likhi no, akipulu vecheo likhi no, eno hipau ye Alhou küpükini vecheo lipu timi kümla ye kumka keghono, khuno mi hipau lo khaza mla ke, khaza mla ke. Ye Alhou tsa ke, ningu point nichen. Kümsa, küpükini hipau ye piketoi, ide khoide kiba pakeu ye. Agho hipau, Alhou küpükini khilukeu lo, ye shema nye, khalva ke akipulu vecheono ke, kono mla leno kwa. Hami chip nenge, hi kono mla lelo no kwa. Yeno, Alhou no panu Jisü Khristo kapasü Calvary Cross lo ipukeno shi. Aye khazana kujolo peno shi. Thiveno shi, ajipeleno shi. It cost his only begotten son. Ameye, panu kapasü aye khazana shiküropu, panu kapasü cross lono thiveke. Eno, thogokche panu mlawa ke, nye mla yepka ke, eno timi Alhou küpükini vecheono ke timi hi, eno, mla le yeno shi. Ikemu, khüsüsü wonkeu tsala ye. Mla le mo ke. Kunga laghi ye mla mo pakeu ye. Kunga li eno, lhokta kheiba kemu nye mla le kemu. Chesüsü lo kunga tonje ghenguno, aghüsü la uthinya ngishe biche. Ke aghüsü la lo, lakha jeli, vekha jeli, shiye shile kemu jeli, ukhuji jeli, to, mo ghi shorla pense. Ikemu, nono mütsümishei, khalva keghono, keu keu oghüla lo shou timi shepnam, Ampeu Alhou no keu no nye Alhou kuthu ogholo cheni. msha kevilo, ino sasü cheni, niyoghoro cheni, ipi Ampeu Alhou no tipau confirmation, Alhou tsa tipau shikimtho keu ningu le pepa shi. Tighenguno, ninguno tipau mütsümishei shi Alhou khila yena peya, ye, piketa Alhou kikimiye vecheo no khalu kela, ye no tile khaza kepu kumkani shi. Lai, ye tipau lakhi ningu tinshe. Galatian 2, ajo 20 lo Paul no pe, niye cross lono Khristo gholo yeda vai, yeda bithi vai. Paul kubende, pa phimpi ba ye kha, pa phimpi ba ye khan shi, a phimpi ba ye da ki ba mo ke. Ikemu ye kupena ba ye, Adam vecheo no akithi süghikeu. Adam vecheo no khinya lha ye kau süghikeu tipau ye, pano Damascus lono Jisü Khristo ikilvekeu, khaidevekeu do vecheo no, aghungu khila ye, pa ye Adam lha ye akau ye Jisü Khristo cross lono ye dava keva ye. Akau lha ye. Akau lha ye vecheo no akithi süghikeu tipau ye, cross lono Jisü gholo no ye davai. Ike keu ningu, itaghi akiniu, ningu thumkeu ye, Peter atughu 2 ajo 21 keu no, Khristo Ampe no cross lono, pa phimpi lono ningu khinya khapu veke. Tisha ye, ningu ye akhinya lau no thive püzü. Alhou lau amikucho khü khipeni ke. Ne, akhinya küdau. Adam no süghikeu khinya küdau ye ningu Jisü Khristo pülü kemtsa pa gholo pano cross lo ye da keu tipau. Gholo no ye dava ke. Tighenguno akhinya kau Adam lha no ighikeu tipau ye so nisho aye pe mla ke. Tipau vecheo no akithi hipau ye akipimi tsü ma ke. Akithi hipau ye akipimi tsü ma ke. Kongu ye Jisü Khristo gholo no thiva khowa khüthova akipulu vecheo no. Eke tipau hu Paul ye atsa pe akeu ye Khristo gholo no yeda, cross lono yeda pithiva. Ipu ite ina kha keu Paul no kete. Nye gho shikhimo vai. Ikemu Jisü Khristo gholo no khane aghu khüda penge. Peter no kete ina akhinya küdau ye thiva keu. Akhinya lau no thive püzü. Ite ye Alhou lau no amikucho khü khipeni ke. Akau ye nisho aye pe ma. Ikemu Alhou ngo kimthe, Alhou lo lo ve ki vecheo no ite, akhe kithe, amikucho khü, khüsü lo ve ki pu Alhou no akhe kai nchula ke. Tighenguno ningu no tipau mütsümishei shi itin shani. Timi tomo no kete, Christian shive keu ampe lo tulo mu shi seghi. Ikemu, timi sülogho ghimo pu, e Alhou shikimthi nye khalvai. E Alhou shikimthi nye thive kungu lo venani. Pila mono shi. Kepa ta kike te kote. No ye oli kyo shop kebani shi. Jisü Khristo no mla kikeu no sülani shi. Ene tipau pinje no ye ko kishla mono shi. Shama timi la ke kha kela. Kha kela no, ene khalva pinje te, pilmo kepu, tishin kepu anje sha. Paul no ke, "For me to live is Christ, and to die is gain." Ina kha keu ye Khristo no, ina thiva ye ina la shila. Paul no pe, "I know whom I have believed." Nye khu ina pulwa kena, khu she pulwa kena ina ithanye. Tsa pa ta kiki ye. Hele ningu no ithulu nikeu ye. 2 Corinthians 6 ajo 2 lo keu no, julo. Alhou khuivi lakeu ithulu nikeu gholo kiye hike. Kha kulupu tsala ye itei neke. Ighinju no kumuke. Itei neke. Eno ishi ke. Kha lunkeu ishi. Ikhi lunkeu itei. Ibrahim ghi ipolongo ono ki ikhi luna ye. No ye mtsumishei ye. Ikivi ghenguno kumoe. Kema lono kümtsa no ikhale. Nye thivenam nye kungolo ovenani pi. Kughi shipu tipau pilu masa ke. Tighenguno timi kutomo no küpangu cheni tighenguno ino message eno video hipau süghani ke. Atughu John 5, ado 13 lo ilo kusho pika. Nongu no Alhou nu pulüve kemi lau ino hipau ye lani. Tisha nguno nongu ye lhokta khü ani kepi ithi peni ke. To, lhokta khü ani kepi ithi keu ye. Kungu lono kumo ke, ipu ayeghi hipau lono, nongu no Anu Jisü Khristo pulüve keghenguno, tisha nguno nongu ye ayeghi hipau lono lhokta khü ye iu shiva. Ni Alhou shiva, Alhou kimthe lo lani, ino khü kave nani, ni Ampeu gholo ngove nani, ipi tipau ye ayeghi hipau lono pilaghi masa ke. Ikemu, moni maye, akukuhou lo kümlani, akukuhou lo saipeni, timi kutomo no, timiu funeral shikela kishi tsani de, khalunju khalmunju ye Alhou ngo pamakmani ithani pensi, khule pende, phasüne pen. Khule pende akukuhou lo saipeni pen. Ipu akukuhou lo saipeni kishi pende. Khalunju khalmunju ye te. Ashikha talana Alhou no hushi nani pensi. Te ko pende, te Hindu miu teaching kensi. Ena te Hindu miu Buddhist kono pulchei ke, karma bi pulchei ke. Akümla kivi no akhou mshishe kila bai khalan. Akümla kivi no mchithevela ba khamla ba kite Hindu miu Buddhism kono puluche keu karma. Keji shipu keu no misha kena epke tiba ba kite Christian miu tikumo ke. Te Satan kükütsü ke, te Satan kükütsü ke. Ikemu Alhou tsüna vekeu ye, nongu ye khalva keu ayeghi hipau lono lhokta khü ye ithive nani ke, te Alhou tsüna. Ninguno, Luke 23 ado 43 lo, aküpükau no Jisü vilo ishi nje, nono akükau shi sighi keghulo kilo, nighi ikümsü lo, atsa kichipini ikümsü lo. Kila Ampeu Jisü kishi pano pete, no ye ishi no igholo kungu lo nguni. Ampeu Jisü kishi pano pete, ishi no, tipa talana. Timi tipau ye cross lo ye kipu kumla kea, kumla moe. Akolo ko kea kumo kea, kumoe. Chile sa de sketch mo kea simoe. Tima ye pa ye baptize sketch mo kea simoe. Ke pa ye kuve chono kumo lo kote. Akipulu. Jisü Khristo shu hiye Alhou nu. Pa ye amikucho. Pa ye ningu no chan ipki tipau. Pa na pulul pu ikümsü lo ipki ghenguno. No ye igholo kungu lo nguni ipi Ampeu Jisü no aküpükau vilo pe. Ninguno Luke 18, Luke 19 ado 8 lo Zakhai khu asükha khau keno, ninguno tipau lono ghi chulu nani. Ike Zakhai ye asükha khan, teacher gu, ipu timi akhana pa ye akhiyem ke bi teacher shi keu timi. Ampeu Jisü no pa süchole, asübo no ikighi lo ipke. Pano ikighi pu, pano ikighi vethalu kea. Pano ipikeu no ino pighi akeu tükha pesü, kumlhomi tsüni ino pighi akeu. Pa ye asükha khan de ke pa ye kini menshi. Pano pighi akeu tükha pesü kumlhomi tsüni. Eno pano ipikeu no ino khuala pishi khipe pa gha ye. Pishi pa gha ye, tipau theli ghuthu bidi tsükideni, te kuve chono kea, asübo no Jisü kea, Jisü no ipu kubo re, Zakhai kilo, o kilo wene, Zakhai ye, akhü dakla Jisü shou jeni moe. Ikemu Jisü no pa je ithaghi le. Pano kümsü ke ije papu ithani ke kümla kümtsü ithila. Pano tene pe, ino pighi akeu kümtsü pesü kumlhomi tsüni. Ino timi pishi khipe pa akeu, pakapun khipe pa akeu, saje bidi no veküsü mu tsüni. Le Ampeu Jisü no kije pia. Jisü no pikeu no, ishi no xakulu akibo hipau lo ighilai. Palolo akipulu vecheo no, Jisü sasü vekemtsa, pa khikikili ye, pa no timi sükha pe pa keu, pa no kinimi keu, kumlham tsünkeu, eno shipme pa keu, doctor bu tsünkeu, Alhou ngo palolo lo vekemtsa pa imu mlo ghashi. Titoi, Johan tache aruche khakla, Salem, totim lakhi, Farisi no sasü keu ye. Kümtsü no akibo mbatse, Leviticus 22 atunu vekhe kemtsa. Ikemu Ampeu Jisü no, akimi patsa, akimi qo lo, kiu vekeno ningu no, chula chengeu. Leno Ampeu Jisü no ashekala, Johan tache aruche khakla, akimi otsa keko khilava kea. Panongu khilava kea, akije panongu akije bu okhavai. Kong panongu, khine kümsü ve bu khumu, totim tipau shu, atu ve bu ke bu shimla ve ke ono. Kele tle Ampeu Jisü no shepkea, ima ye, nide akimi otsa mo ke wovelo. Eno akhine shikevelo. Tim tipau ye, totim tipau ye, to the point, atala eno adolo ki dia tolo ksala menji. Ikemu Ampeu Jisü no pa sasü kusho vu atu pesü vekhe vekhe pusha keu lono pa phimpe ngo, pa ngo kümtsü, leno pa khine kümtsü khalashi. Akimi otsa mo keu wovelo, eno akhine shi de kevelo. Atsala tipau lono aphimpe ghi, aghungu ghi, angulha ghi kümtsü Jisü Khristo no khalve keu. Ningu no Alhou tsa tipau lono chula cheni. Ashakha shighi Ephesians 2 arho 10 lo. Jisü Khristo gholono akümla kivi shipeni ke pa no ningu lhokhe. Ningu pelo. Alhou küpükini thive, xakulu ningu shilve püzü ideo akhine lo, ningu no khinshi keu khipeni ke kumo ke. Ikemu Khristo gholono akümla kivi shipeni ye. Pa no ningu khala, pa no ningu lhakhila, tighenguno ningu no ishi hi Alhou tsa küpütsa la keu ye, timi lakhi no lhokta khipesü, Alhou küpüzü khipesü pau shila keu ye, akümla kumtle kai. Ikemu akipulu vecheo no, Alhou kizü lo, ami kuchou shiva ipi shipheve pu, tiye kümsa, tiye Alhou küpükini gho vecheo no, tipau shilve anke. Tighenguno Alhou tsa hipau chikulu vecheo no, ampe lo akipulu ashikhi uthu kelo, mütsümishei shilve pu ye, Alhou tsa no kuchou, Alhou tsa ghuluni, Alhou tsa papeni, Alhou tsa no kiu pike no nye tipau puluni, epike ko ye. Mütsümishei shipu, lhokta kheye Alhou küpükini akipulu vecheo no kümsa wa ketono, kaikeu lono mlakeu no kumoe. Ikemu veketoi, kono khalve akeno, kono ni kapasa akipulu mkhulo vekeno, tiye akümla kivi no pa kushina Zakai to pape chave nake. Tighenguno Alhou tsa hipau chikulu vecheo no kümtsü no küma keu shilpeni. Ningu video akini no kushou ni, tishimo keu tolo. Alhou küpükini no, eno ghungu kimtha vecheo no, Alhou tsa hipau chikulu kapasü oküxü lo küma keu shino, Alhou je kipi pu kümla shilu masa kepi, Alhou tsa hipau kapasü noko kümtsü lo küsha tselani küma keu shilpeni. Amen.